Sisimiuniit takusassat tusagassallu isiginnaarluarisi. Sisimiuni meeqqerivinni nerisaqartitsisarneq pillugu angajoqqaat kommunalbestyrelsimilu susassaqartut ataatsimeeqatigiinnerminni pitsanngorsaatissanik isumaqatigiissuteqarput. Uku nerisassarissaarnerulernissaat angajoqqaavisa anguniagaraat. Tamannalu novembarip sisamaani oqaloqatigiissutigineqarpoq. Tusaaneqartutut misigisimanarpoq anguniagaqarnerput tusaaneqarluni iliuuseqarfigineqartoq. Toqqissiallannarpoq. Meeqqerivinnili iggavinni nerisassiortarneq atuutilersinneqaqqissanngilaq. Nerisaqartitsisarnerlu pillugu kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik atsiorneqareersumik annikitsumik ilisimatinneqarput, tamannalu akikinnerunngilaq. Taanna paasivarput, ilumoorpoq akikinnerunngilaq. Kisianni sulisut aalaakkaasut atorneqassasut. Taanna uggornalaaraluarpoq maani, tassami. Suliffissaaleqisut atorneqanngimmata. Akulikinnerusumillu kalaaliminertortoqartalissaaq. Kalaalimerngit pingaartinneqarnerulerniarput. Ualikkullu nerisaanni aamma minnerpaamik qaammammut ataasiagunarpoq. Kalaaliminerniarfimminngaanniit pisianik panertukujunik pisalissapput. Meeqqerivinni arfineq-pingasuni nerisassat pitsaasuunissaat qulakkeerniarlugit misissuisoqartalissaaq. Kommunimut attuumassuteqanngitsumik, hotelimut attuumassuteqanngitsumik, taavalu angajoqqaanut attuumassuteqanngitsumik aallartitaqalissaaq. Taamaalilluta uagut toqqissisimanerulluta soorlu nerisaqarnera pillugu angajoqqaatut inissisimasinnaanngorluta. Taavalu taakkua madplanit akui assiginerai. Taakkua takkunniaraangamik nalunaaqqaaratik taava alakkarneqartartussat taakkua iluarivara. Meeqqat sapigallit pillugit angajoqqaat hotelilu oqaloqatigiissuteqarsinnaasut erseqqissarneqaqqippoq. Hoteliminngaanniit nalunaarutigineqarnikuuvoq aamma angajoqqaat meeraallit sapigalimmik hotelimut ornigussinnaasut taakkulu suleqatigiillutik aaqqissueqatigiissinnaasut. Borgmesteri Hermann Berthelsen, kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Evelyn Frederiksen atorfilittallu angajoqqaanik sisamanik oqaloqateqarput. Atuarfimmi pitsanngorsaanissaat aningaasarpassuarnik naleqartariaqanngillat. Nakuusami meeqqat isummersortarfianni ilaasortat ilaat Sisimiuneersut pitsanngorsaatissanik naalakkersuisunut siunnersuuteqarput. Ammalartunngoqqilluta imaattarpugut, tassani erinarsarpugut siunissaq. Nipeqarpugut. Aa, nipeqarpugut erinarsaratsigu nuannersuartoq. Kisianni taava qiasunngunaasalluni, soorlu paasillugu naggataarluta. Qiasunngunavataarpummi taanna naggataarluta erinarsoratta. Bella Mathiasilu Nakuusap Ilulissani ataatsimeersuartitsinerani nuannersunik puigunaatsunillu misigisaqarfigaat. Tassani meeqqat atuarfianni pitsanngorsagassat qanoq pitsanngorsarneqarnissaat siunnersuuteqarpugut. Tassani sapaatip akunnerani kisiat pinnguaaterpassuaqarpoq. Ataatsimiinnertai ima taakku sapaatip akunnera tamaat ataatsimiiginnaavinngilagut kisianni pinnguaatertaarluni soorunami. Ataatsimiittarpugut soorunami kisianni. Pitsanngorsaatissanillu siunnersuuteqarput. Qinngasaartarneq, soorlu meeraq qinngasaartittaruni imminut nikagilerluni atuarusukkunnaarsinnaasarami. Taava soorlu eqqaavarput qinngasaartittoqarneq ajoraluartorluunniit, klassiullutik qaammammut marloriarlutik eqqaasinnaagaat eqqartortarlugu. Qinngasaaruttarneq inummullu qanoq sunniuteqartarnersoq. Uagut qinngasaartikkutta qanoq misigissaagut taavalu siunissami qanoq misigissavarput. Soorlu uanga imaassinnaavunga uanga qinngasaartikkama ullumi aqagu atuariartornianngilanga. Tassani angajoqqaat tapersersuilernerulernissaat meeqqanut atuartuutiminnut soorlu qinngasaaruttarneq aamma tassani ilaavoq angajoqqaani tapersersorlugu oqaloqatigiittarlutik ilinniagassaqarnersoq ilinniagassaqarpat ikiorlugu qanorlu iliorluni atuarfimmi pitsanngorsarneqarsinnaanersoq. Atuarnera meeqqap angajoqqaat meerartik qanoq pitsanngorsarsimaneraat atuarfimmi qanorlu malinnaasalernissaa. Taakku tassani aamma pineqarpoq. Angajoqqaat tapersersuinerulernissaa ulluinnarni. Ilikkagaqassaagut, ittoorsinnaavugut, kanngusussinnaavugut, kisianni tamakkua qaangissavagut ilikkagaqarlutalu. Ukua siunnersuutaat pingasut aningaasanik atueqqaarani anguneqarsinnaapput. Ilaanni ilinniartitsisut imaattarmik. Ajunngilaq, ila suliasi naammapput ullumikkut halv time, 15 minutsiluunniit namminiilaarniaritsi. Soorlu uagut pivarput ilinniartitsisut sakkortunerulernissaat, soorlu kamattariaqanngillat kisianni piumasaqaatai sakkortunerullutik suliaqartiinnaavittarlunitigut taava ilikkagaqarnerussagatta nammineq siunissamilu pikkorinnerusinnaalluta. Inersimasunuinngaanniitsoq meeqqat aamma inuusuttuaqqat pineqarput. Pimoorussinissaat meeqqat. Aamma meeqqat angajoqqaaginnaannginnamik, ilinniartitsisuinnaannginnamik, meeqqat aamma tassani pimoorussinerulernissaat atuarfimmut pitsaanerulernissaa, pitsaanerulernerussammat atuarfik. Meeqqat amerlasoorpassuugamik, immaqa amerlasoorpassuugatta pimoorussisinnaanngitsut. Taava pimoorussisinnaanngorpata siunissaq ajunnginnerulerniassammat pimoorussineq aamma tassani eqqartorparput. Taava pimoorussisoqanngippat ilikkagaqartoqarsinnaannginnami meeqqat atuarfianni. Pimoorussinissaq tassani aamma eqqartulaarparput. Siunnersuutit katersoriarlugit nassiunneqarput. Uanga neriuuteqartarussuuvunga tamakkua siunnersuutigut 16-it ajunngitsumik tiguneqassasut taavalu piviusunngortissagaat. Soorlu atuartumut, ilinniartitsisumut siunissamullu pitsanngorsariaatiussagami. Uanga taakkua siunnersuutigut tamarmik ajorinngitsorujussuuakka taavalu akuerineqarnissaa neriuutigisorujussuuara iluaqutaasussaammata siunissamut taavalu meeqqanut allanut atuartunut iluaqutissatut taakku pinerullugit akuerineqarnissaa neriuutigisorujussuuara. Uanga assut qilanaarpunga tullissaanut nakuusariaqqunnassanik. Qanoq nuannernermut taakaniinnitsinni. Nakuusami meeqqat isummersortarfianni siunnersuutit 16-it ilinniartitaanermut naalakkersuisumut nassiunneqarput. Innuttaasut peqqinnartumik inuuneqarnissaat siunertaralugu ukiumoortumik paasititsiniaaneq sapaatip akunnera 46-mi taaneqartartoq ingerlanneqaqqammerpoq. Paasititsiniaavimmut alakkarterivugut. Sapaatip akunnera 46 innuttaasut peqqissumik inuuneqarnissaat anguniarlugu paasititsiniaanermut Sisimiuni ukiut tamaasa ukiarnerani atorneqartarpoq. Ukioq mannalu pisarnertut katersortarfimmi paasititsiniaasoqarpoq. Peqqissaavimmiut, kigutileriffimmiut, pitsaaliuinermi suliaqartut, pinerluttunik suliaqartut allallu paasissutissanik saqqummiussuillutik oqaloqatigineqarsinnaallutillu. Sapaatip akunnera 46-qartitsineq ukiut tamaasa qulequtaqartinneqartarpoq. Pitsaaliuinermullu ataatsimiititaliap upernaarli aalajangiussimavaa ukioq manna qulequtarineqassasoq ataqatigiinneq. Tunngavigineqarpoq uani ilaqutariit ataatsimoornerat ataqatigiinnermik pilersitsisartoq. Imaluunniit aamma inoqutigiit illup iluani. Aammalu imaassinnaavoq ilaqutariit najugaqatigiinngikkaluarlutik ataqatigiinnerat aamma qanoq sunniuteqarsinnaasartigisoq ulluinnarni inuunerannut, peqqinnerannut. Aamma ataatsimoortarneq qanoq sunniuteqartartiginersoq ataqatigiinnerup iluani. Taava aamma nunaqqatigiit, imaluunniit aamma ikinngutigiit. Taanna ataqatigiinnermik tassami pilersitsisimagaanni qanoq sunniuteqartartiginersoq peqqinnartumik inunnut ataasiakkaanut aamma ilaqutariit akunnerminni. Katersortarfimmiinnitsinni innuttaasut isersimasut ilaat aperilaarusukkaluarpagut peqqissuuniarlutik nammineq ulluinnarni iliuuseqartarnersut isersimanitsinnili aperineqarusuttumik iluatsitsinngilagut. Pitsaaliuinermilli suliaqartumut apeqqutigaarput peqqissuunissarput anguniarlugu iliuuseqartarnersugut namminneq maluginiartarneraat. Apeqqutaasarpoq inumminngaanniit inummit nammineq paasissutissat tuniorarneqartut qanoq inuttut nammineq sunniuteqartarnersut. Ilaqarsinnaasarput una soqutigivara una iliuuseqarfigerusuppara. allannguerusussinnaanermut imaluunniit iliuuseqarfigeqataarusussinnaanermut sunniuteqarsinnaasarput. Ilaanni inunnut ataasiakkaanut imaluunniit ilaqutariinnut imaluunniit inuit ilaanni suliffimminni aamma sunniuteqartitsisinnaasarpaat kinguneqartitsillutik ajunngitsumik. Taamaammat inumminngaanniit inummut assigiinneq ajorpoq. Paasititsiniaalluni sapaatip akunnera 46-siortarneq ukiorpassuanngortuni ingerlanneqartarsimavoq, taassumalu ilisarnaateqalernissaa ukioq manna anguniagaasimagaluarpoq. Ilisarnaatissamik titartaasitsilluni unammisitsisoqaraluarpoq. Ataasiinnarli tunniussaqarsimammat unammisitsineq januaarimut kinguartikkallarneqarsimalluni. Ukiut tamaasa ingerlatsinitsinni taanna ilisarnaat atortalertussaassavarput iluatsitsissagutta soqutiginnissappata innuttaasut siunnersuuteqarusut siunnersuuteqassappata. Katersortarfimmi paasititsiniaaneq ulluni pingasuni ingerlanneqartaraluarpoq, ukioq mannali ulloq ataasiinnaatinneqarpoq. Paasititsiniaaneq atuarfiit ilinniarfiillu ornillugit ingerlanneqarami. Ilinniarfigineqarsinnaasunik nittarsaaneq Sisimiuni ingerlanneqaqqammerpoq. Pisarnertullu suliffeqarfippassuit ilinniarfigineqarsinnaanertik nittarsaappaat. Suliffeqarfiit pisortani pigineqartut ilarpassui ilinniarfissanik nittarsaassinermi peqataapput, KTI-llu paarlersuanut iseraanni paasiniaavissanik saaffissaaleqinanngilaq. Tamaaneeqataavoq timmisartortitseqatigiiffik Air Greenland sulisuilu paasiniaavigineqarnissaminnut piareersimapput. Kalaallit niuerfiat naalisarlugu KNI niuernermut tunngasuni soqutigisaqaraanni sulisui periarfissanik oqaluttuussinissaminnut piareersimapput. Kommunip iluani ilinniarfigineqarsinnaasut Qeqqata Kommunianeersut paasinnikkumasunut oqaluttuaraat kommunip iluani ilinniarfigineqarsinnaasut periarfissarpassuusarmata. Sullissivillu ilanngullugu paasititsiniutigineqarpoq. Aamma tamaaniippoq Sermersuup Kommunia, tassa illoqarfiit Nuuk, Paamiut, Tasiilaq Ittoqqortoormiullu, taakkunanilu nunaqarfiit. Praktikkerfissat periarfissat assigiinngitsut. Tanja Knudsen oqaluttuarpoq kommuni praktikkerfigineqarsinnaasunik periarfissarpassuaqartoq allaffissornerinnaanngitsunik. 70 sinnerlugit praktikkertuuteqarsinnaagatta. Allaffissorneq atuarfeqarfinni imaluunniit meeqqerivinni assigiinngitsunik sorpassuarujussuit soorlu uani plakatimmi takusinnaagisi. Aajuku ilaannai ilinniarneqarsinnaasut. Periarfissat annertoorujorujussuugamik. Taavalu aamma uagut eqqumaffiginiarlugu inuusuttunik aamma inuusuttunik nukissalissuarnik sulisartaarusuttut taama kalaallisut oqaasilinnik pikkorissorsuarnik. Uagut isigatsigu imatut praktikkersimagunik misigisaqarlutik ilikkagaqarlutik, takorloorsinnaagatsigu siunissami aamma suliffissaminnik qinnuteqarsinnaasasut ilinniarnerminni naammassigunik. Suliffeqarfiinnaanngillat nittarsaasut, nunatsinnimi ilinniartoqarfiit ilarpassui aamma peqataasunut ilaapput. Sisimiuni GUX-sunik periarfissaqartitsinersoq paasiumagaanni tassanngaanneersoq oqaloqatigineqarsinnaavoq. Sisimiunilu ilinniartunngussamaarsimagaanni kollegiaqarnermut tunngasunik suliaqartut, tassa ilinniartut ineqarfiisa allaffimmiui aamma paasiniaavigineqarsinnaapput. KTI-p inersuataasa ilaanniipput ilinniarfiit arlallit nittarsaasut, akornanniilluni imarsiornermi ilinniarfik. Tassanngaanneersoq Morten Møller oqaluttuarpoq tunngaviusumik ilinniarneq Paamiuni ingerlanneqartartoq, naalaganngorniat Nuummi ilinniartarlutik, kiisalu piniarnermut aalisarnermullu ilinniarfik Uummannami inissisimagaluartoq ukiortaamiit Paamiunut nuunneqassamaartoq, tamakkununngalu tunngasut Moortaaqqap nittarsaanermini oqaluttuarisarpai. Tassa soqutiginnilluartoqarpoq aammalu inuusuttut piukkunnarsoruttortut tassa aqqusaaqattaarput, tassaniinnik nassuiaattarpakka piumasaqaatit sunaanersut, soorlu tunngaviusumik ilinniarfimmut iserniaraanni 17,5 taakku ukioqalereersimasariaqarput. Taavalu aalisarnermut piniarnermut soorlu iserfiginiarunikku 16 ukioqalereersimasariaqartut. Soorlu tamassuma saniatigut aamma qanoq ingerlariaaseqartarnersut, qaffasinnerusumik soorlu naalaganngorniat tungaanut ingerlaniaraanni tassa uani tunngaviusuminngaanniit søfartsborg pissarsiarineqartarpoq naammassigaangamikku, taava tassanngaanniit tassa sanasinnaavaat. Piumasaqaatit allaat angalanissamut piumasaqaatit angoreersimagaanni taava naalaganngorniat atuarfianni qinnuteqarsinnaapput. Taassuma saniatigut aamma nassuiaatigaarpara januaariminngaanniit qallerinermut aamma ilinniartoqartarmat. Kisianni taanna tassa upernaap tungaanut kisippisarpoq, ukiakkut pineq ajorpoq. Ilinniarfiit allat tamaaneeqataasut tassaapput kalaallisuuliornermi ilinniarfik, ukiut arlallit matuma siorna nutaatut aallartinneqaramili ilinniarfigerusullugu qinnuteqarfigineqarluartartut ilaat. Sanianiippoq Campus Kujalleq aammalu inuussutissarsiutinut assigiinngitsunut ilinniarfigineqarsinnaasoq, soorlu niuernermut allaffissornermullu tunngasunik aammalu takornariartitsinermut sullissinermullu tunngasunik allarpaalunnillu. Nunat allat ornillugit ukiulluni allaanerulaartumik atuarniaraanni AFS-i periarfissat ilagaat, taannalu aqqutigalugu nunani allani atuarsimasut nittarsaavimmi naapinneqarsinnaasunut ilaapput. Allarluinnarmilli soqutigisaqarsimagaanni aatsitassalerinermi ilinniarfimmi periarfissat ilinniarfigineqarsinnaasut aamma paasiniaannarneqarsinnaapput. Inersuarmi tassaniipput suliffeqarfiit arlallit, soorlu Grønlandsbanken, aningaaserivimmimi tassani ilinniarnissamut aamma periarfissaqarluarpoq. Brugseni immaqa niuertarfiinnartut takorloortarparput. Niuertarfimmili tassani nunatsinni arlalinni pisiniarfeqartumi ilinniartuunissamut periarfissarpaaloqarpoq. Eqaluk. Qeeraq. Kuinarallu. Knud Rasmussenip Højskolia nittarsaassisunut ilaavoq. Atuarfigineqarnissaminullu periarfissat kisiisa paasititsiniutiginngilai. Højskolimi nerisassiarineqartartut usseerusuttunut neqeroorutigigamiit. Pyynerisullugit ima sequtserlugit. Sequtserlugit. Brune pyynerit. Tele Greenland allarpassuartigut aamma ilinniartuuffigineqarsinnaavoq, nittarsaavimmilu periarfissat oqaluttuarineqarnerisa saniatigut attaveqaasersuinermi kaapilit atorneqartartut takusassiarineqarput, soorlu ilaatigut immap naqqatigut kaapili siaarneqartartoq qanoq isikkoqarnersoq takuneqarsinnaasunut ilaavoq. Nunattalu kitaata qiterpasissuaniit avannaanut aappaagu immap naqqatigut kaapileqalernissaa qilanaarineqaqisoq Telemi sulisunut apeqqutigillattaarneqarpoq. Killissanik qaangiulluni. Inersuarmiit KTI-p illorsuartaasa ilaanni atuartitsivinnut appakaakkutta tamaaniipput politiit suliaminnut aammalu politiinik ilinniartunngorsinnaanermut periarfissanik nittarsaasut, takusassiaannullu ilaapput sakkut assigiinngitsut politiit sulinerminni atortagaat. Inimi sanianiittumiipput peqqissaaviup annaassiniartartui portøreerit, taakkulu suliarisartakkatik atortutik allallu takutiitigalugit oqaluttuaraat annaassiniartartutullu ilinniarnissamut periarfissat oqaluttuaralugit. Paarlersuarnut uteqqeriarutta Danmarkimi ilinniarfigineqarsinnaasut pillugit paasisaqarumagaanni apeqqutissaqaraanniluunniit kalaallinut Danmarkimi ilinniartunut sullissisartut saaffigeriaannaapput. Sanianiippullu Ilisimatusarfimmi ilinniartut ilinniarfitsik assigiinngitsorpassuartigut ilinniarfigineqarsinnaasut pillugu nittarsaasut. Pisortat suliffeqarfiutaasa ilaat inissiaatileqatigiiffik INI paarlersuarneeqataavoq, sulisuisalu INI-mi ilinniarfigineqarsinnaasut nittarsaappaat. Ingeniøreqarpoq, allaffimmiooqarpoq, aningaasaqarnermut tunngasunut ilinniarsimasaqarpoq, taavalu aqutsinermut ilinniarsimasoqarluni. Aammalu uku misilittakkat aallaavigalugit qaffakkiartuaarnikunik peqarluni. Suliffeqarfiilli namminersortut aamma naammattuugassaapput. Innaallagialerinermik suliaqartartut Sarfalerisut ApS suliarisartakkamik oqaluttuarinerisa saniatigut innaallagisserisutut ilinniagaqarniaraanni periarfissat nittarsaappaat. Nittarsaasut ilai angunngitsoorpagut, naapitsiakkattali oqaluttuuppaatigut ualip ingerlanerani ornigarneqarluarsimallutik. Oqaluussilluaqaagut aamma angusaqarluaqaagut. Aamma saaffiginnittut paasisaqarpasittorujussuupput soorlu eqqarsarpasillutik, nå, kommuni immaqa annikitsunnguaq. Kisianni ammaassisorujussuupput soorlu paasilerlugu, nå, kommunimi uku assigiinngitsorpassuit suliarineqarsinnaapput, uku ilinniarnikuullugit, afdelingini assigiinngitsunik sulisoqarsinnaapput. Soqutiginninneq annertoorujussuuvoq aammalu nuannequtigisartagaa tassa aalajangereersimallutik imarsiornermut taamatut siumut aalajangereersimasut taakkua tassa pikkorissorujussuusarput kisianni aamma allamik qinigassaqarnata misiliissoq soorunami naammattoortarpoq. Aamma tupaallattarpoq qanoq INI tunniussaqarsinnaatiginera pillugu nuannersorujussuuvoq. Josef Tarrak rappertartoq inuusuttunullu aallakaatitassiani tamalaani Facebookimilu saqqumilaartoq Sisimiuni tusarnaartitseqqammerpoq, tusarnaartitsilermallu tupilak pillugu oqaloqatigaarput. Taava maannakkut Sisimiuniippugut, unnugu koncertilerpunga 20.00 pissanganaasa taava appilivippunga, albummi FGS tamaat appissavara Sisimiuni, qanormaa ateqarpa manna, Taseralimmi, taava neriuppunga aggertoqarsuassasut, pissangaasattorujussuuvunga kaffisuujutaa. Taava pissanganaaq. Tusarnaartitsinissaminut pilerisulluni piareersarpoq, DJ-nilu imminnut aliikkusersortarlutik. Torrallakkut. Misigisarsimasani taalliarisarpai. Taanna mikininni misiginikuusakka soorlu anaanaga imeriunnikuugallarmat taavalu systemi pillugu. Assigiinngitsorpassuit inuusuttut pillugit. Taavalu uanga eqqarsaatikka qanoq, eqqarsaatinni imminut paagaangama arlaannik assigiinngitsut taava. Assigiinngitsorpassuarnik imaqarpoq. Tusaamaneqaatigilikkani Tupilak ima isumassarsiaraa. Siullermik qanormaa Aqqalulu Piitarlu imaattoq pujortariaratta. Taava eqqarsalerama qanoq sanalluni kalaallillu qallunaallu pillugit taalliorluni qanoq forhold qanormaa taasarpaat. Qanoq innerluta taava eqqarsaat aap arlaannik taava samplerlugu tassa sampli soorlu nipilersuut arlaatigullu qangarnisaq taava nutarsaasullugu. Rappereeruma taava soorlu breakeqarpat. Taanna ti, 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 taannartaa appinngikkumma taava arlaannik qitilallassinnaavoq. Taanna Tupilak qallunaat kalaallillu qanoq innersut uanga isumanni. Taavalu tusagakka malillugit, misiginikuusakka malillugit. Og ligger en meget beruset herre og sover midt på jorden. Ja, men er han dansk eller grønlænder, hvad er man sådan? Tupilak imatut isumaqartippaa. Isumaqartippaa allannguerusullunga taanna sanagakku pissutigalugu ilaatigut kalaaliulluni taava Danmarkimiilluni nuanninnginnami. Aamma assigiinnarpaa immaqa aamma qallunaat maanngaanniit aamma immaqa ilaa nuannerneq ajorput. Immikkoortitaanerit assigiinngitsut pissutigalugu allatut isikkoqariaravit, allatut eriaravit, taavalu taakkua fordommit soorlu imeriartutut isigisaalluni immaqaluunniit assigiinngitsut taakkua unitsikkusullugit. Takutikkusullugu soorlu tupilaannaalluta soorlu vers 1-imi naggataamik aamma oqarpugut qallunaat tupilaannaavoq. Vers 3-mi kalaallit tupilaanerlugit. Taava tupilaappata tamarmik isumaqarput tamarmik assigiittut. Saqqummersitsineq nutaanik periarfissaqalersitsivoq. Misigisassat nutaat ammarrapput soorlu. Ima inuppassuit ilaa misigineq ajorpaat soorlu koncerteqattaarluni tamakkua bla bla. Taava aatsaat misilillugu nuanninartorujussuuara taavalu pissanganaq susoqassanersoq. Ukiut marluk qaangiuppata susoqassagami taava suna aamma imaattussaaq. Tupilak tusaaneqarusuttarnermik kisimi taanna appeqattaaginnarlugu. Sinnerpuujoq. Una qamikkallaannarpoq. Qujanaq. Tupilak pillugu musikvideoliaq maannamut 100.000 sinnerlugit takuneqareerpoq. Tassaapput unnuk manna takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.